Dyma fi ar y ffin i Gagauzia, felly... Lleiafrif Twrceg yn neu Moldofa, nath nhw'n trio ddatgan annibyniaeth yn 91 pam nath yr Undeb Ewropeaidd collapsio. Mae'n gyfuniad o cwbl o bwrdeistrefi. Dim yn sim lot o bobl, ti'n falle 100,000 gyda'i gilydd. Dyn ddim wedi cael ei cydnabod, ond mae'n diddorol. Felly maen nhw wedi bod yma wrth gwrs ers y cyfnod oedd y Ottomaniaid y Twrceg yn rhedeg gwlad a dim maen nhw'n dal yma, felly dwi'n mynd mewn i weld i Comrat, felly prifddinas Gagauzia sydd tua'r maint ag Aberystwyth. Gawn ni weld beth sy'n yna, ond unwaith eto, mae jyst yn wag. Mae Dwyrain Ewrop yn wag, mae Moldofa yn wag. Mae jyst yr holl tir yma, a jyst sneb yma. A dyma ydy'r prysura a mwyaf poblog mae Moldofa yn mynd i fod am, wel, allan byth. Mae'r cwmp a boblogaidd gymaint, does ddim digon o bobl yn symud yma i fyw. Felly mae poblogaeth Moldofa nawr tua 4 miliwn, dwi'n byth trwy mynd i fod yn lot mwy na hynny. Felly bydd natur yn ennill y wlad yma yn y pendraw. Ond hwyl o'r ffin i Gagauzia, gyda baner Gagauzia fyna i coch gwyna clas.